Hai mayam, ngasidi hei chasi kaphoi robabka chaminasi la'o. Yam haudo male masaksi yam phajaiye kaphoise. Haironiko matam nattabada panba heido. Matam loikhrakandane palhauba heini. Matamdagi hena adum phajaramme mase. Asinbadone yendem managa pura kotla chaba yam haubaneba. Chaninge aidi. Yam haudo male haiba. Sidore he chaningbana. Akhoi inamana tawre aina yengi. Wow, khufajado masakse. Haudo male. Robabsu chase la'o. Inglaba ingthamgi nungsa yairaga hei chaba yam haubaneba. Morok khusado. Robab amuk chase. Nidi hei makhal ani inside hayengdi jokroi oina hekki. Akhoi di panba natte ko jokroi budi pale aduga robab si di pande. Ko lekaidegi ni akhoi robab di loikhre. Mulle si di phajana mahi ki ororo tare. Haudo male. Masaksi yam chaningdro. Masa yam phajaiye. Jara khutakre. Mahai gansi mahin loi ngamme. Mahi ngata ngaikre. Morok khara yam hapaga thum kitang yam hanba. Aduni ni haobane. Hei chaba morok saradi ne hauteba. Morok saraga ne haowe aidi. Atai di khangdi ko. Hainaro onoi. Dorege.